ya tenemos el review de esta motocicleta en este canal. Y si no lo han visto, pues aquí arribita les voy a dejar una tarjetita. Puede que aquí en la esquina o aquí en esta esquinita, una tarjetita donde puedan visitar el review de esta motocicleta, a ver qué tal les parece. Y pues el día de hoy les traigo un nuevo video de esta motocicleta, un nuevo video dedicado al sonido de cómo suena el motor en esta moto. Sabemos que es 250 centímetros cúbicos de la GTR 250 de Itálica, ¿vale? También vamos a hacer las pruebas de las luces, qué tal funcionan, las direccionales, cómo se ven durante la noche. Por eso estamos grabando el video ya algo oscuro, ¿sí? Vamos a empezar con el ruido del motor. Vamos a ver qué tal suena el escape, qué tal nos revoluciona. Y pues vamos a darle unos aceleradores. Y pues vamos a empezar encendiendo la motocicleta. Como ven, ya tenemos las luces pues ahí encendidas. Ahorita ya las acabo de apagar. Vamos a encenderla. Vamos a quitar. Así suena. Y pues vamos a ver qué tal suena. Así que pues los dejo con el sonido y ver qué tal suena la moto. Y pues para que se den una calada, a ver si suena, les gusta el sonido, cómo suena el escape, ¿vale? Así que pues ahorita los dejo acá abajito y pues vámonos para acá abajo. Y pues así sonó el motor. Espero pues es algo muy diferente a las al tipo de escape que nosotros tenemos en las Vento, algo así. Pues suena bueno, suena padre. También no podemos esperar el sonido de una Kawasaki o de una Honda, algo así, ¿verdad? Suena padre, me gusta el ruido, pero pues me gusta. Ahora vamos a hacer la prueba de las luces y vamos a ver qué tal alumbran en la noche, para que pues si tienen duda de cómo alumbra, pues puedan ver, ¿va? Me voy a hacer un poquito para atrás para que puedan alcanzar, tengan más percepción de luz. Cuartos. Pausa. Pues bueno, amigos, vamos a ir ahora con el pues el proceso de la luz. ¿Qué tal se ven las luces de noche? Bueno, ya todavía no está noche, pero pues ya está oscureciendo, ¿va? Vamos a ver cómo se ven, vamos a ver cómo se alumbra. Y pues quiero que chequen. Ahorita de prueba tenemos el portón de mi casa, así que pues vamos a darle, ¿vale? Vamos a encender las luces. Como saben, estas son cuartas, ¿sí? Son cuartos de la motocicleta. Aquí ya son las luces bajas, que ya desde ahí pues empezamos a ver que se ve muy bien, alumbra muy bien. A mí me gusta mucho cómo alumbra esta motocicleta. En la noche que la han manejado, pues me parece perfecto para estar manejando. Como les dije, bien, tenemos las luces bajas ahí y estas serían las altas. Alcanza una gran proyección, recorre algo, tiene algunos buenos metros de recorrido de luz y te alumbra bien a lo lejos, a la distancia. Si ves bien con esta motocicleta, ¿vale? También contamos con los flash que les decía en el review, que esta motocicleta de cuenta y que la mayoría de itálicas bueno, se podría decir que de alta gama pues tienen, ¿va? Son pues para echar las luces, ¿vale? Y así se ve la motocicleta y así se ve de noche. Ahorita la vamos a pasar una toma de cómo se ve en la noche de la motocicleta completa.
pues así podemos ver la motocicleta, cómo se ve de noche. Y pues, bueno, vamos a echarle ganas y pues espero les haya gustado este pequeño video de pues cómo son las luces, cómo suena el motor y así me parece interesante, ¿verdad? Pero pues chequen ustedes, ¿vale? Me despido de ustedes, mi nombre es Armando y pues al lado de mi novia Karime, pues les deseo una excelente semana y pues cuídense mucho en sus rutinas. Nos vemos.